Tere kõik Raadio 2 kuulajad. Eetris on köögikultuur, mis tähendab, et täna on jälle kolmapäev. Tänane retsept on kõikidele laiskvorstidele, kellel on pannkoogi isu, aga ei viitsiks üldse selle panniga jamada. Mis tähendab, et appi tuleb meil hoopis ahi ja teeme selle pannkoogi ühes ahjuvormis ehk tegemist on siis ahjupannnkoogiga. Tänase ahjupannnkoogi tegemise jaoks läheb meil vaja täitsa tavalisi pannkoogi koostisosi. Meil on siin jahu ja munad, piim, suhkur, sool ja või ja veidi ka vaniljat. Ning abiliseks ja köögimasinaks, mis meil selle taigna valmis teeb, on seekord blender. Ja kõige lõpus läheb meil loomulikult vaja ühte ahjuvormi, et see pannkook ka valmis küpsetada. Taigna valmistamiseks pane kõik koostisosad blenderisse ja alusta vedelate koostisosadega. Lisame piima, lisame muna, lisame jahu, veidi soola ja veidi vaniljeseemneid või kui teil seemneid ei ole, siis vaniljesuhkrut. Ja loomulikult ka üks teelusikatäis suhkrut. Seejärel pane blenderile kaan peale, et kogu taigen mööda kööki laiali ei lendaks ning töötle see kõik ühtlaseks. Kui taigen on ühtlaseks blenderdatud, pane sooja ahi ning koos ahjuga pane ka sooja siia vorm ja keera ahi 200 kraadi peale. Kui ahi on soe ja taigen on saanud ka seista, võta kuum vorm ahjust, võite see korralikult ära, siin küljed ja põhi ilusti või juba hakkab ise ilusti särisema ja sulama. Siin on umbes üks teelusikatäis võid. Nii, vala kogu taigen siis ahjuvormile ja küpseta umbes 200 kraadises ahjus 15–20 minutit. Võtame oma väga muljetavaldava ahjupannnkoogi ahjust välja. Et on väga kenasti sinna puhvi läinud ja sobib serveerida näiteks kaneeliste untega. Ja kui teil on ka mett või kohupiima, siis miks mitte ka neid siia juurde panna. Head isu!